tej kev haus dej haus cawv, ntws txiaj yuam pov, tej kev ua nkauj ua nraug, yog cov koj tau tso tseg. Tham txog txoj kev ua nkauj ua nraug, kuv muaj ib qho uas kuv yuav qhia nej li no. Thaum lub sij hawm xyoo 2019, kuv hais tias kuv yog ib tug txwj laug, kuv hais tias kuv yeej ruaj khov, kuv yeej yug dua tshiab lawm, tab sis thaum kev sim siab los raug kuv, kuv kov tsis yeej los ntawm lub xov tooj. Kuv tau ua ib qho kev nkauj kev nraug ntawm lub xov tooj. Lub sij hawm ntawd nej yeej nco qab kuv los sawv tim no, kuv los txhos caug ntawm no, lees tab meeg rau pawg ntseeg tag nrho, lees tab meeg rau xib hwb thiab rau Vajtswv. Yog ib yam txaj muag kawg nkaus, kuv lub neej tsis tau txaj muag ib zaug npaum li ntawd. Cov kwv tij, yog hais tias nej tsis xav txaj muag, tsis txhob ua tej qho zoo li yam uas kuv yuam kev ntawd. Vim kuv qhia li no rau nej mas kuv paub hais tias nej coob leej ntau tus, nej yeej hais tias nej yug dua tshiab lawm, tab sis thaum kev sim siab los txog koj, mas koj kov tsis yeej koj thiaj mam paub. Lub sij hawm no kuv thiaj li qhia rau xib hwb thiab niam xib hwb nkawd, nkawd thiaj tuaj nrog kuv tham, nrog kuv tsev neeg tham. Kuv hais rau xib hwb hais tias, xib hwb, kuv ua txhaum qhov no lawm, muab kuv rho tawm txwj laug thiab kuv volunteer tawm kuv tus kheej ntawm txwj laug. Xib hwb hais rau kuv tias, lub sij hawm no koj zoo li tus neeg tab tom poob rau ntawm ib ntav tsua, tshuav txoj nyuag hlua me me tuav lawm xwb. Kuv txoj hauj lwm yog rub koj rov qab los, tsis yog txiav txoj hlua kom koj poob lawm hauv. Koj puas kam kuv rub koj rov qab los thiab kuv mentor koj rau lub hli? Koj tsis yog yuav tawm txwj laug tab sis koj yuav tsum tau nce ib theem ua xib hwb, koj thiaj li kov yeej tej kev txhaum no. Yog li ntawd, kuv txiav txim siab ua li xib hwb hais. Hnub no kuv thiaj li rov qab los txog tim lub sam thiaj no, kuv thiaj yeej kuv qhov kev txaj muag. Tab sis kuv qhia rau peb hais tias qhov kev txaj muag koj ua ntawd rhuav dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim uas tsuaj kiag thaum lub sij hawm ntawd. Yog nej leej twg tau ua ib qho kev txhaum zoo li ntawd, txhob txaj muag los nyob tim no lees txim tab meeg sawv daws. Yog nej ua li ntawd, dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim puas tsuaj kiag tam sim ntawd. Nws yuav tsis cover nej ntxiv li lawm. Dhau li ntawd xwb, lub sij hawm thaum kuv hais qhia rau nej li ntawd, kuv thov txim no. Kuv paub hais tias nej muaj coob leej ntau tus, nej yeej ntxub tus cwj pwm kuv ua ntawd, nej yeej ntxub yam kuv ua ntawd, thiab nej yeej tsis nyiam yam kuv ua ntawd. Tab sis kuv thov hais li no rau nej hais tias, vim kuv txaus siab qhia rau nej, kuv xav kom nej zam txim rau kuv, kuv thiaj li zoo ua Vajtswv hauj lwm lawm yav tom ntej. We forgive you. Yeah. Yeah. Thank you, thank you. Okay. Yeah. Yeah, ib qho tshwj xeeb, yog peb cov hauv no nej leej twg muaj ib qho kev txhaum nej tseem zais npog, nej xav kom dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim puas tsuaj, nej yuav tau nce los tim no hais tab meeg rau sawv daws. Txhob muab zais npog, nej zais npog ces yog nej pab dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm lawm ntag. Kuv xav kom peb paub li ntawd. Dhau li ntawd xwb, yog nej muab cov uas Vajtswv hais tias kom tso pov tseg ntawd tso pov tseg tag lawm, thaum no nej yuav los ua cov uas Vajtswv hais tias kom nej ua thiaj qhia tau tias nej yug dua tshiab. Yog li ntawd thaum cov nej yuav ua ntawm no yog dab tsi? Thaum nej nkag los rau hauv lub teb chaws ceeb tsheej ntawd lawm, Vajtswv muaj ib txoj kev cai los rau peb coj. Vajtswv tshwj xeeb thaum peb tus Tswv Yexus yuav nce rov qab mus saum ntuj, nws tsa pawg ntseeg rau saum lub pob zeb, nws hais tias, tub tuag teb yuav kov tsis yeej. Nim no nws tsa pawg ntseeg rau ntawm koj lub zos, ntawm koj lub teb chaws, tsheej tsa koj nyob yeej muaj txhua pawg ntseeg, tshwj xeeb peb pawg ntseeg Tshuaj Laj Tshawj nyob rau Hickory ntawm no. Yog ib qhov chaw peb los xyaum ua neej nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws, peb los xyaum sib hlub sib pab. Nws muab txoj cai rau peb kom peb yuav mus saum ntuj ceeb tsheej mas saud tsis muaj dab tsi ua lawm, saud yog qhov chaw peb niaj hnub mus pe hawm Vajtswv, niaj hnub hu nkauj qhuas Vajtswv. Yog li ntawd qhov no yog qhov chaw peb niaj hnub tuaj xyaum thiab puas yog? Yog peb twb paub li ntawd lawm, koj puas yog tus txhua txhua lub ib tuaj, koj puas yog tus koom koj pab small group regularly, koj puas yog tus tso nyiaj ua Vajtswv tej num raws li Vajtswv txoj lus txoj kev cai? Los yog koj yog tus ob vij mam tuaj pe hawm Vajtswv ib zaug, thaum twg koj khoom koj mam tuaj, ib hlis koj mam tuaj, ib xyoos koj mam tuaj ib zaug xwb. Kuv yeej pom hais tias peb muaj coob leej ntau tus tseem zoo li ntawd. Cov kwv tij, yog koj yuav los nyob Vajtswv teb chaws lawm, koj ntshaw kom mus txog ntuj ceeb tsheej tiag tiag li, koj yuav tsum tau coj raws li Vajtswv txoj lus qhia. Kuv hais ib qho li no, peb cov uas tuaj rau hauv xoom phab nab nib khom lawm, peb cov uas tsis xav tuaj rau teb chaws Amelikas thiab peb cov uas yog niam yog txiv tuaj na, koj cov tub nyab tuaj na, koj cov ntxhais vauv tuaj lawm na, koj tsis muaj choice na, es koj nyob tsis tau lawm na, koj lam nrog lawv tuaj xwb, tab sis koj tsis xav tuaj teb chaws Amelikas, koj tsis pom teb chaws Amelikas tseem ceeb na. Lub sij hawm no yuav muaj cov neeg dag koj tias tim teb chaws Amelikas mas muaj hnyav noj na, mus tid mas yuav tau mus ua qhev na, mus tid tsis zoo na. Muaj cov dag koj tias peb tawm qhov laj kab peb mus nyob sab nraud mas yuav ua teb ua chaw na, peb muaj teb muaj chaw na, peb yuav ua nom ua tswv na. Muaj cov tias pem Thaib teb mas pem tseem zoo ua noj haus tshaj li, tsis tas mus tim teb chaws Amelikas peb tawm mus pem xwb. Ces koj raug lawv cov lus dag no koj yuav tawm. Txawm yog koj lub npe twb sau rau tim teb chaws Amelikas, tus sponsor twb niaj hnub yuav tos koj lawm los koj yuav poob koj tus kheej. Tsis yog leej twg ua koj poob, koj rov qab ua koj poob. Thaum peb los nyob hauv Vajtswv lub teb chaws kuj zoo ib yam nkaus li ntawd. Koj yeej yuav tawm ntawm Vajtswv tus laj kab mus ib yam nkaus na, koj yeej yuav khiav mus sab nraud ib yam na.